Y sin desvia di e tema, Prome Minister Mike Eman ta kere cu e discusion relaciona cu e modelo di all-inclusive ta un discusion sano. Specialmente si mira e pensamento tras di ley pa regula all-inclusive. Den e industria di turismo, mester ta cauteloso cu e forma cu ta expande e sector. Asina prome mandatario a ilustra. Refleha tambe den pensamento tras di e ley pa bay regula henter e proceso di all inclusive ta e hecho cu locual Aruba pone su dilanti pa locual ta trata nos economia y nos industria turistico, sigur cu cada bes cu nos expande ta ocupa toch un parti grandi di nos naturalesa, ta tuma toch un infrastructura hopi grandi cu gobierno tin cu inverti den dje, percura pa e seguridad, percura pa tur e acomodacionnan pa tur esnan cu ta envolvi den e mundo turistico, cu ta traha tambe den hotelnan, nos enseñansa, nos sistema di salubridad, cu bo tin cu wak hopi bon cu cua tipo di operacion di hotel tin e maximo rendimento pa e inversion cu bo ta haci, e sacrificio cu bo ta haci di un banda pa acomoda e industria turistico pa asina bo por sostene un pilar economico, pa bo percura tambe pa e rendimento pa nos comunidad, e salario cu nos trahadornan ta haya, e entrada cu esnan cu no ta traha den hotel directamente pero cu pafo ta depende di spin-off di turismo, cu ta hopi importante pa e aspecto ey ta hopi prominente den e pensamento di ki tipo di turismo nos kier. Por lo general nos por a mira cu e industria turistico caminda cu un hotel ta draai pa gran parti ariba all inclusive, cu e efectonan pa e resto di economia ta mucho menos cu ora cu e hotel ta un hotel cu ta draai riba sistema regular, caminda cu e hendenan ta sali for di hotel, nan ta bay haci compras pafo, nan ta come pafo, nan ta usa taxi pafo. Tin mucho mas interaccion for di e persona cu ta keda den un hotel regular den comunidad. Señor Mike Eman mester observa tambe interes di tur esnan involucra den e discusion, pero indiscutiblemente no por descuida interes general. Ta responsabilidad di gobierno pa tene esaki na cuenta y mester mira unda ta haya un equilibrio pa all inclusive den e inventario total di e camber na Aruba, pero ta un hecho cu demasiado all inclusive lo no ta sano, segun Prome Minister Eman.